Naimbag nga orasyo amin gagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biyag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, anag pailingad itinagan ag Gloria, nga iti agdama kat adda ijay Canada. Ngam sakbay na, intay man pa ibasa dagitoy akablaaw. Shout out kada Grace Agtina Sales, kastamat ni Jasmine Rivera. Cristobal family ti Kuluong 1 Valenzuela City from Mirno, Cristobal. Makablaawan pa iti Musuela family iti Santa Maria Ilocos Sur from Dominic Musuela. Lakay ko ani Joel Domingo iti Saudi kan anak mi ada Along, Balong kan Sara from Glady Domingo. Family Liarenas, isuda Antiwenang, Gemma, kan da Uncle Canel, kan Eli, kastamat ti Laron family, kan Oliveros family, ni Tatay David, Nanay Rosa, ti Tubao La Union, kastamat ni Nanay Lynn, especially ni Irene Oliveros from Daryl Aris, Tibawang, La Union. Indong Fontanilla Sagid Kansayo family, parents ko ada Elmer kan Marcela, the Jomar, Elmar, Romel kan Jennifer. Lakay ko ani Jomar kan anak ko, ani Jaisel. Kastamat nga advance 7 months iti anak ko ani John Jacob from Maricel Indong ti Aurora, Quezon, Nueva Vizcaya. Soriano family dito'y Ingod Norte, Isabela, especially ni Second Lieutenant Soriano. Makablaawan pa'y dagiti anak ko ada Ayla May, Joan Galapon, kan Gian Alea Faye, kan lakay ko ani Joselita Galapon from Mama Ana ti Singapore. Ni Inang Emerenciana de la Cruz Remigio iti San Mateo Isabela from Paul de la Cruz. Kan makablaawan da Philip kan Perly Lorenzo, ni Parek Monsay kan Aminan a Lorenzo family, dito'y Lawak, Alcala, Pangasinan, from Kagawad, Bulan, Videoke. Intay nga rudan ituloy abasaan ti surat ni Gloria. Dear Manang Emmy, ilingad naklakuman itinagan a Gloria. Dispensar no awagan kalat ta iti manang, taday tangaminan tinakairwaman mi adumdumngag. Nalabit nga inaunaak nga mitisika, tamay sa akon as senior citizen. Adamot ten sumagmamano atawan nga addaak dito'y Canada, kadanak ti anak ko anangala kanyak dito'y. Kangitingitan ti pandemya, idinasarakan ti anak ko dayto YouTube channel yo. Kat iso tinangibaga kanyak, ta idi addaak payla dita Pilipinas, dagiti drama iti radyo ti pagaayat mi apagpalpalabasan iti oras, iti day dinagawanan nga asawak. Maysa a maestro day di Ricardo, responsable, kan istrikto, nangruna kadagiti dua nga anak mi. Aklo nakmat ati anak ko ti kinasaritak amang ipatulod iti surat ko. Tanusyak, jak ammo ti ar-aramidek, tapno maka-emailak kada kayo. Sapay la kumamanang tamapilimot ang may patangatang daytoy pakasaritaan mi, iti day di asawak, iti programa yo. Ne, intimplaan kan iti kapem Ricardo. Itay pa'y nga minakitkitaan kang agsuy-suyaam. Ay, awan nga rod. Agtuglupak mo ten. Agyaman ak Gloria. Anya nga min ayaday tar aramidem. Rumbang ko mga agin-inanakan tani, alas Jason iti rabi Masapo lang mayring Pasko dagito'y lesson plan ko. Sana rumbang nga may tantan dagito'y, takasimat dagiti estudyante, nawan ti masorosoro da kanyak. Ngam si kamot tan tinakakaasi ama puypuyatan, Ricardo. Gloria, maestro ak. Masapol nagsakripisyo ak para kadagiti estudyante. Sa bagay, ang mga numabising kan, ibagamlaang tayalaan ka iti kanam. Saanan, umdasan kanyak na iti tinimpla makape.
Alangarod, si kati makaam mo. Umuna ka na maturog, Gloria. Ang mga madamdama pa mayring Pasko da ito'y lesson plan ko. Kasapulak ngamin da ito'y inton bigat. Manong, malitan. Saan pa'y ading? Nasapa pa'y? Sigurado ka, Manong? Uwan, Gigi. Kanmaysa, saan pa'y nagayab ni Mamang? Masapol nga agar mo sarta pa'y sakpay asumrek tayo ti pagadalan. Ay, wunan niya. Agungat ngamin ni Papang no saan ta nga agar mo sar. Kunana ngamin ati armusar ti kapatgan at araon iti agmalam. Nang runa kadagiti kas kadatang estudyante. Ngem apay, Manong. Siyempre, agmalmalam ngamin ta aktibidad tayo. Kaya't kasawan, agmalmalam nga dararamiden tayo. Ha? No saan tayo nga agar mo sar? Aglaladot tayo met. Saan ka di? Diyak amo, Manong. Ala, apay nga di maam mo. Diyak nga rod amo. Diyak maawatan. Kastoy na, Gigi. No saan ka nagarmusar sa simrek kay ti pagadalan? Nasapa ka amabisin. Saan ka di? Wun, Manong. Saan pa'y anadanon ti reses nga mabisbisin kan? Saan ka di? Wun, Manong. Kasta ti kayat ko asawan. Nalaka tayo amabisinan no saan tayo anagarmusar. Isuan na patig para kada tayo ti armusar, Gigi. Dagitan naktangay, Gloria. Nakasukat dan, urayan dalaangan nga ayabakidang agarmusar. Nakaedasar ka din. Wen, Ricardo, na isaganak mo't amin ang dagiti kasapulam. Nasayat nga rin kasta. Diyak kaya't ti maladaw, amamot da ita. Wen, amok. Nasapa pa'y mutlaang. Iso asigurado asaan ka maladaw. Alang nga rodan, umuna kayo na di kusina. Ay aba mo dagito ubing tagar mo sartayon, tapno makapanaw kami matan. Naimbag sa nadanon ka dito palayaw, Gloria. Ne, da kayo matgayam tatais ko. Anyat maipaay ko kada kayo aya. Ay, inra na ka talaga nakapanawon di asawa maestro. Sakbay ngay mayak dito palayaw. Ha? Apay nga min tatais ko. Kun apay akas lang makaungungot kayo. Talaga? Talaga maruruda ka di asawa maestro. Anya? Ne, apay ang tatais ko. Anyat basol ayan ni Ricardo. Awan pa'y panangisakit mo't di asawam. Agkakalugaran tayo ng kaslawan ang yaman na kankuha na data. Ha? Apay nga min aya tata. Anya aya ti inaramid ti asawak. Katloyung babayin na di apokok na estudantina. Ha? Naladaw asimbrak di apok di kalman. Taimbaon ko pa nagsakdo-sakbay asimbrak di pagadalan. Agasam tayo nung ongtan na kitlain. Anya? Awan pa'y konsiderasyon mo di asawam. Naimbag kumano saan tayo magkakalugaran tayo saw. Ay, adamat las-lastog di maestro nga asawam. Kas itinakunakon man ang Emmy, nalabas ti kinaistrikto ti asawak. Nga maawatak mat, apasat ti panang disiplina na kadagiti estudyante na ti kasjay a kinaistrikto na. Para ngamin ka ni Ricardo, biagnan ti kinamaestro na. Kat kayat na amabinor dagiti estudyante na, tapno agbalinda a responsable, kan maaddaan da iti narimat a masakbayan. Ngam gapu iti kasjay agalad ti asawak manang, adu dagiti manggurgura ken kuana, kat karamanen dita dagiti kalugaran mi, anaganak dagiti estudyante na. Sa anak met nga agkurkurang amang bagbaga, ken mang palpalagip iti asawak. Orekit din aya, Gloria. Marengreng ako niti kasta nga ibagpagam. Isulatan nga iso ti taltalang kutangam.
Ricardo, palpalagipan ka laeng. Tinak kumamot ka gura Kasano ade kakagura nga eh. Awan lakit bagaan na kasaanak unay nga agis istrikto kadagiti estudyante. Diakla kayat nga adda dagiti mangguraken ka, gapo iti kinaistriktom kadagiti estudyantem. Awan bibiyang kuno kagura dakman. Tinapatag kanya kat madisiplinak dagiti estudyante. Taparang mutlayang dayta iti pagsayatan da. Para kadakwada tar aramidag. Ricardo, Amo masaanak akas kadagiti daddong maaman nursuro. Basta na isuro dan ti insagana da aleksyon kadagiti estudyante. Awanan ti bibiyang da. No naawatan man dagiti agtutubo wenno saan ti insuro da. ay, Ngamno siyak, kaslawan serbik aman nursuro no jak madisiplinaan dagiti estudyante. Masapula kagiddan ti panagadalda ket madisiplinaan da metlaeng. ngem Ricardo, amumot asabalin ti panawon ita. Amkak nga amangan no adda ti mangireklamo ken ka, gapo iti kinaistriktom. Nalpas kun nga imbaga, Gloria. Awan ti bibiyang ko kadakwada. Ireklamo dak no kayat da. Basta siyak, aramidak ti rumbeng, ket awan apulos ti kabuten ko nang runa no addaak iti husto. Mamang, apa edi na kayo kasarsaritan ni Papang? Ay naanak ko, kasurunak ni papang mo. Anya? Ngam apay, Mamang. Itan niya aga po. Kagura na nga minti kanayon apan ang palagip ko kenkwana, asaan ko maunay nga agbalin nga istrikto iti pagadalan. Mamang, Adda nga minen dagiti gumurgura kenkwana, tanalaus kano ti kinaistrikto na. Saan kanon anaing kalintagan ko na ti dadduma? no panunutan na naimbag? Hustuman dita na ibagayo, Mamang. Ha? Anya ti kayat mo asawan? Nakita kiti na minsan iji pagadalan. Adaong ungtan ni Papang nga estudyante na. Anya? Wen, Mamang. Uray lang na ibabain ti estudyante na 5 baga, gapoy tinakarapan na kaibabain na. Ay, una yun ni papang muno kasta anak ko. Amkag nga amangan no ni adin ko a Gigi ti makakita, wano makaakto kon kwa na, Mamang. Iso ano kasi pa nag-aawi din. Ibagbagak ka ni adin ko asaan kami namapan iti classroom ni Papang. Or-orayin milangan ni Papang iti parking lot ti pagadalan. Ngamin, jak kaya't amay matangan ni adin ko a Gigi, tinalabo sa kina-stricto ni Papang. Ay, sigurado ang nalausan ti bannog ni Ricardo. Iso adinan na isimpa dagiti papel ditoy. Siyaklatan ti mangidalimanag kadagitoy. Nakaturog nga minan ni Ricardo. Sapay masapa manan inton bigat dayjay. Mamang! Ha? Oh, ha? Oh, Gigi anak. Apay anak kariing kapay laeng. Rumbang kuma nakaturog kan anak ko. 11:00 iti rabii. Jack makaturog. Anya? Ni, apa yun anak ko? Jack amo. Anak, adapay sarot mo iti pagadalan inton bigat saan ka di. Wen, Mamang. Pilitom ti maturog anak ko. Amang ano maladaw kang agring inton bigat. Uminumak, Mamang. Mawaw ka. Alam, mabit lang arod anak ko. Yalaan ka iti danom nga inumam. Naisimpam ka di amin ang nagitinaskan nga imitak iti pagadalan. Juan Ricardo, nakasaganan, day talamang bitbitan ti aramidam. Nasayat nga rin kasta. Nagiti ubing nga eh. Agsuksukat dan nga agkabsat. Nakadigos dan nga agpadpada. Nasayat. Mala. Agidasar kan tagar mo sartayon sa kabaya pumanaw kami. Itay pa'y anak kasagana ti pagar mo sa rantayo Ricardo. Da kayo laangan kadagiti anak ta ti ururayag.
kasta ka di. Wen. Wen gayam Ricardo. Palagipan ka At manan. naita ka manin, Gloria. Mabalin ka di. Di mo man dadailan ti agsapak. Kakaisuna nakapimpinta sa robot kong busitan nakmanan. Anya mo ti kastangaw galim, Gloria. Saan ko adadadailan ti aldaw mo? Saan ka abwis-bwisitan? Palpalagipan ka laeng tapampanunutan ka. Huston ko naklang arudan. Ikakidayabanan na kita ubing tamangan tayon kat makarubat kami. Uray pa'y kanayon akaungat nak ti asawak, gapu iti panang palagip ko kankwana, sa anak lataan na umama ng Emmy. Uray bugkawan nak, ikagkagumaaklat ta abilbilinen, tunggal rumwar iti balaymi amapan mangisuro. Kas iti nakunakon, maawatak ti kinaistrikto na, ngem amkekmet, nga ang mga nukumaro tigura dagiti mapaspasakitan na asaan ang makaawat iti estilo na nga agisuro. Kabayatan ti panaglabas ti panawen, awan latta ti nagbaliwan ti estilo ti asawak. Iso akas talaunay ti panangikararag ko asapay lakuma, taawan to ti rumso aparikot, gapo iti kababalin ni Ricardo. Aging gaadimteng ti may sa amalam, nga aburido, ken malmalday asimmangpet ti asawak. Oh, apay Ricardo, apay akasta ti lang nga masimmangpet. Apay analpay ti abagam. Dagiti awanan bain. Apay saan da maawatan tar aramidak para kadakwada. Ha, apay, anya aya tinapasamak. Sinuspindi da kiti pagpapaaya kapagadalan. Anya? Kaapay, iti anya agapo. At ang amin estudyante a dinisiplinak. Tirigat na. Nagreklamo dagiti naganak na. Katgaputan na impluensyada. Sinuspinder dakmatan dagiti masaknan iti pagpapaaya kapagadalan. Anya? Kasano nga minti pa ng disiplina iti bagbagam nga estudyante? Binaot ko at tinakulap na. Nagluma, kaday jay, nagpamediko legal da. Ay, unay kamot nga minan, Ricardo. Sang kaibagakmot kan ka? Mabalin ka di, Gloria! Di na... Ricardo, anyat mapaspasamak kan ka? Diyos ko, Ricardo! Natalimudawan ti asawak! Ricardo! Manong, mabutunak. Saan ading? Di ka agbuteng. Adak lang ditoy. Agawi ka tita, mamang. Diyak pa mo ading. Kung nangamin di ka aruba tayo adelikado ti kasasaad ni Papang, idiin taray day di ospital. Anya? Day tatagpay so Gigi. Iso nga amangan mo saan na makaawid ni Mamang. Awan nga min di kadwa ni Papang di ospital. Manong? Agkararagta ading ko. Iti kasta, tarabayin ti Diyos ni Papang. Ikararagan ta ni Papang, tapno malasat na tinapasamak kan ko ana. O sige, Manong. Ala, umay ka nga rod adin ko. Mapantay ti sangot altar. Agkararagta para kan ni Papang. Mamang, kumusta ni Papang? Papang, Sana nasaya at anak ko. anya? Naatake ni papang mo. Gapoy tinapasamak iti pagadalan nyo. Kung nada nga rod di pagadalan, agunggo na kano ni Papang. Anya? Asino tinagkuna iti kasta anak ko? Dagiti estudyante na Mamang. Nauyong kano ngamin ni Papang. Iso ahusto la kano tinapasamak kan ko ana. Uray dagiti daddo maestra iti pagadalan Mamang. Kasla pagkaayat dakit din ti pan naka-ospital ni Papang.
Ay, unay mo tandag ita at tao. Mangirurumunda. Mamang, Dudoy anak, mga laklaan kadagiti kasapulan mi kan ipapamoy di ospital. Sikapay lati makamo ang mga sikaso iti adim, ha? Nanakman kan anak ko. Iso anam na maag adi mo baybay anti adim. Kabayatan ti kaadami iti ospital kan ni papang mo. uwan mamang, di kayag tanag. Siyakon ti makaam mo. Ricardo, do alawason nga awan puot mo. Kuna ti doktor, delikado ti kasasaad mo. Amok amang mangagnak nga uray awan puot mo. Nakakaasikan iti kastaal ang ama. Kat no adda ti kang runaan amarigatan. Siyak. Gaputa siyak ti makakitkita iti langam ita. Kabayatan ti kaadam diti ospital. Amo ka na patagkan ka ti profesyon mo. Nakasagana ka amang isakripisyo iti amin para iti profesyon mo. Iso nagsakit a panunutan. At imot lang ang profesyon mo ti makagapo. No apay akastoy ti kasasaad mo ita. Saan ko marumbang nga ibagak itaken ka ti kastoy? Ngam na marigatan ka na. Malubusan ka na, Ricardo. Amo ka sana nalaka para kada kami nga agina. Nuulilaan na kami. Ngamdya kon maibturan ti makitkita ka pa nagrigrigat mo. Kapo iti kasta ka sa saad mo ita. Iso ano... Diyos ko, nagsandagan ti panagpitik ti puso ti asawa. Pinanawan na kami na talaga. Iso ka nagiti, Ma'am, Diyos ko. Si pupuso ang kamang iyawat iti asawa. Matungpal tinakam mo, Diyos ko. Matungpal tinakam mo. Manang Emmy, aklunek akadagidi akanito, sa anak pa'y anakasagana amang palubos iti daydi Ricardo nga asawak. Ngam nakitak ngamin tirigat na, kabayatan ti kaadda na iti ICU, iti sumagmamanon alawas. Nagsakit a panunutan, at impat patag na a propesyon, kat isumot laeng tinakaigapuan ti pan nakaatake na, nga isumot ten tinangalakan kwa na. Iti pan nakaimasayag ti bangkay day di asawak, kayat ko kumaasidiren dagiti pada na aman nursuro anakilamay, gapo kadagiti insawsawang da, idi naatake ti asawak. Ngam piniliklatan ti nagulimak, kat intalagkulatan iti Diyos ti amin. Apaman ana itabon ti asawak, siya kun tinagbalin nga ama kan ina dagiti anak ko. Kat babaan iti tulong ti namarswa, na pagturpos ko ida manang Emmy.
Ni Gigi aburidak ko tinangala kanyak dito'y Canada. Kat nabati mo't dita Pilipinas da dudoy nga inaunak ken ti pamilyana. Aklo nagaging gaitamanang, nasakit pailaan kanyak ti ipupusay day di asawak, nang runa kat naimatangak a mismo. Ngamsapay lakuma, tanakaibati iti adal, daytoy pakasaritaak. Toy pagayam mo, Gloria. Pagayam a Gloria, agyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo. Maawatak mo ti prinsipyo day di asawam. Ngam saan tayo mo't amabalin apawilan dagiti naganak, amangi sakit iti anak da. No idi asaan pa'y siguro nga uso ti gadget, kat mapaspasama ken ti kasta, ama irekreklamo dagiti mangdangdangran kadagiti ubing, kasano pa'y nga taitan a naglakan a maalaan iti video, ti anyaman na pasamak, gapu kadagiti kabaruanan a teknolohiya. Kasapulan nga rod tinaan-anay a panagannad, ken panagtanang, tapno saan tayo ket a maipasungal-ngal iti sitwasyon a pagbabawyan tayon to iti nakana. Alakastan pagayam ko, ket agyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugod, iti dana, tibiyag. Bintun mapunas dito'y lagi dagiti naglabas asam kan panubong liday ken ragsak isudat ng Maris kadagiti tugod iti danal tibiyag. Naimbag nga orasyo amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay ikan biyag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, anag pailingad itinagan a Jen, manipod ijay Australia. Ngam sakbay na, intay man pa ibasa dagitoy akablaaw. Makablaawan ti Mapili family, kas kada Lenny Mapili, ni Robel, Bernie, Ronel, kastamat ni Nanay Loleng Mapili. Shout out pa'y kada Evelyn Nisperos, Alex Nisperos, Rysel Ubungen. Kastamat kada Marlene Karamat, ken ni Daisy Mapili Karamat, dita barangay Katagingtingan, Rosario, La Union. Intay nga rudan ituloy abasaan ti surat ni Jen. Dear Manang Emmy, ilingad na klangan itinagan a Jen at taga-Tarlac. Ngam iti agdama kat adda akon dito'y Australia. Nakapagsurat akmet, takayat ko nga ibinglay ti padas ko. Barang mapagasatan a mapili a maidrama, kat makaibati ti adal kadagiti padak a dumdumngeg. Mangmangagakon dagiti drama iti radyo, idi addaak paylaeng dita Pilipinas manang. Isu na laeng ta sa anak idi anaesem nga agdengeg. Ngem idi nagraira ti pandemya, si papan nakalak amang ibaga, at ti panagdengeg iti drama tinagbalin aliw-liwa ti kaadwan nang runa dagiti pada nga Ilocano. Tiga po namanang, dagito'y adrama tinakatulong kada kami, tapno maksayan ti homesick, kan panagdanag mi, idi ti mama ti COVID-19. Agmay may saak nga anak manang, ulila akon iti ina, kat nilaangan papang ti kadkadwak, sipud pimusay ni mamangko iti sakit. Rugit.
Rugyak nga rod ti agsalaysay, idi agtawanak paylaeng iti 16. Adda akpaylaeng dita Pilipinas idi, Manang Emmy. Jen, masapa ta mapan makimisa inton bigat anak. That anniversary day di mamang mo. Aywan gayam, death anniversary day di mamang. Wan papang, masapa akto nga agriing, tapno masapa tayo amapan iti simbaan. Kalpasan na makimisa ta, mapantamangan iti paborito mi a restaurant da pangpanganan idi si bibiyag paylaang ni mamang mo. Talaga papang? Ay sige, kayat ko dayta. Talaga adeyo pala nalipatan ti favorite restaurant ni mamang Siyempre anak, amin ang nararagsak akan itumi iti day di mamang mo. Kanayo latalag lagi pa. Talaga nga ayatan nyo ni mamang, papang. Uray sumagmamanon atawan tinapalabas. Sila lagip kayo latakan kwa na. Siyempre anak, ay ayatek unay ni mamang mo. Kan siyempre, sika tinapanawan na kanyak apakalaglagipak. Gaputa sika tinagbalin na bunga ti ayan ayat mi iti day di mamang mo. Siguro, maragragsakan ita ni mamang anya, papang. Mamati akakasta anak, tadi na kaya ta makita analiday ta. Day ta timbilin day di mamang musak bayapim musay. Maturog kanta ni rabiin anak ko. Masapa tapay inton bigat. Wan, papang. Ala, papang, nagadumutan ti in-order yung amakan. Amang ano saan tayo ang maibus amin dagita? Paborito mi amin iti day di mamang mo dagiti in-order ko anak. Kasta ka di, papang? Wen, iso masapul nga ibusin ta amin dagita. Agungat day di mamang mo, no saan ta nga ibusin dagita amakan. Ay na, kit-kita pala ang dagita amakan. Kasla nabsuga kon, papang. Alakit din, mangantan anak. Imagine talaga na kalang-lang ta ita ni mamang mo. Sige, papang. Manganta nga rodan. Nasaya at maanta nakapasyar ka, Andrew, anak. Wana nang, ayan ni tatangay. Ay, so tinapan na kitsinda, anak. Ay, nasakit nga minto'y tumeng ko. Marigat, anak, amag na. Kasta ka din nanang. Kat kumusta kayon ditoy? Kunakmat nga minamangala tayo ni ti katulong yo, tapno adakad kaduayo ko ni tatang. Ay, saanan, anak ko. Amang ano makaala tayo pa'y ti konsumisyon tayo. Kabailan mi pa'y kanitatang mo. Simro laang to'y sakit ti tumeng ko. Nanang, adagagar kada kayo, iso ngay mayak. Ngam, awan mat gayam ni tatang. Kaya't ko kumadwa kayo ang makasaritak. Ay, man ano aya, asyak laang ti pangibagaam. Ibagak tulatan kan di tatang mo. Nanang, nalpasan dagiti papeles ko ang mapanagtrabaho di balasiw taaw. Kat numabalin, ibati ko makada kayo ni dyan nga apo ko yo, kabayatan ti kaadak di balasiw taaw. Ha, agtrabaho ka iti abroad ko nam. Amo ka di daytan ni Jen. Saan pa'y nga rod nanang? Diyak imbagakan ko na kabayatan nga ipagpagnak dagiti papeles ko. Amangan nga min no saan nga umanugot. Kamamo ka maawatan naktumot lang ta anak ko. Ay, katsapay ko mga rod atakastang agpaiso anak ko. Amo ba si kalaang tikadkadwana sipod pimo sa iti inana. Sapay ko mata saan to amakmaklaat. Da kayo kumapay lang ti makaamukon ko na nanang. Ipauwitan kayo iti pagkastusyo. Agraman ti usarin ni Jen iti panagadal na. Hun anak ko, di mo pagdanagan ti anak mo. Tada kami ti makaamukan ko na. Agyaman ak nga rod no kasta nanang. Umay kunto itulod dito'y sakbay ti flight ko.
Anak, ada ko may bagakkan ka. Anya day ta, Papang? Anak, kayat kong agbalin to anarimat ti masakbayam. Isong ikagkagumak ti amin tapno mapasamak day ta. Kiso asapay la kuma, ta saan ka agumurguray ti ibagak itaken ka. Maipapaniti anya, Papang. Anak, agnaed ka ni Diyan da lolo ken lolam, kabayatan ti kaawan ko. Ha? Apay, Papang? Sa dino ka di ti papanan nyo? Nag-applyak ngamin ijibalasiw taaw, Jen. Kat napagasatan akmat. Ha? Ag-flight ako ninto nung may alawas. Panawan nak, Papang? Apay ngay talaang ngay bagayo da itoy. Amo ka maawatan nak anak. Gaputa para kang kamot lang da ito nga aramidag. Dakdakkel ti gundaway ang mapasamak amin nga arapaap ko para kang ka no agtrabaho ak iti abroad. Nagsaor ka mo ton, Papang. Anak, di ka kumagladingit. Sana bali takanayon ka nga i-video call. Iso akas ladaak tumot lang iti sibay mo. Apay ngay, Papang. Awan lang arudan ni Mamang. Panawan nak manon. Sana bali tadamot da lolo ken lolam. Isuda pa'y lang ti makaamukan ka. Basta agsingsingpot ka kat agtulnog ka kadakwada, ha? Amang ano na yung damot, Papang. Saan anak? Basta among ti makibagay kadakwada. Kantong palom ti amin nga ibilindakan ka. Awan to ti agbalin a problema, Jen. Naklaatak iti imbaga kanyak ni Papang manang Emmy. Jaknam namaan a panawan nak, ket ibati nak iti puder da lolo ken lolak. Awanen tinaaramida, gaputa umadanin ti flight ni Papang, idi impudno na kanyak ti amin. Idi damo, kaslag kadkad tiriknak a makidan na kada lolo ken lolak. Jakpay ngamin napadasan tinakikabalay kadakwada. Amangan kunak no na istrikto dalaunay. Ngam kunamot ni Papang anasingpet da kano nga agpadpada. Dimtang nga rod ti aldaw, apan ang itulod kanyak ni Papang, iti ayan da lolo ken lola. Nanang, tatang, adda kamin. Ay, nasayaat mo't anak ko. Ay, nadakkel na talaga to'y apo ko, May. Huwag nagpansaw. Ay, apaw bala sitang matgayaman. Agmano ak lolo, lola. Ay, kasan nakatidyaw sa apaw? Kaisa na ka ti Diyos, apo. Ang tatang, inton sumarunong aldawon di flight ko. Iso nga intulod kon dito'y taapo ko yo. Ay, wala, anak ko. Apaw, saan ka nga agbabain dito, Juan? Ibagam doon niya ti masapul mo kan kayat mautap na amumi kan ni Lolam. Agyaman ak lolo, lola. Mawanan yaman na. Agyaman ak matatang. Da kayo pa lang kaninanang ti makaamo ka ni Jen. Di kagda nagtapawitan kayo iti paggastos yo. Ay na, basta ti pag-adal na laang ti pawit mo. Ano, mangan kami. Di mangan mo ni Jen. Saan ka di, apo? Uwan, lola. Wala itagtagyaman ka da kayo nanang, tatang. Jen anak, agtulnog ka kada lolo kan lolam, ah? Tulungam ida dito nagtibalay. Awan katulong nyo dito'y anak. Isasursurwam dagiti trabaho dito'y. Uwan, Papang. Di ka agdanag. Basa pati pa nagre-ring me dito, apaw.
Isa masapula masapak amot tapno matulungam ni Lolam iti kusina nga agluto iti almusar tayaw. Kasano ka di kasapa, lolo? Bakasyon mi nga minan. Isa maladladawak nga agring iti balay mi. Sana mabalinti kasta ditaw yapaok. Masapula masapak ka nga agreng. Jack mo tamo ti agluto, lolo. Di kagdanag tayo suro na ka ni Lolam apaok. Balasitang kan, masapul nga mo mundag iti trabaho iti o nagtibalay. Di mo ipatudo namin ka ni Lolam. Uwan, lolo. Amo ka saan ka na erwam iti trabaho apawg. Ngam dito'y masapul masurwan ka. Nakarkaro ni Lolam, tadi nakayat jay tao ang nakailadlat tangawan aramiden na. Nangrunan no adro pa'y lati matrabaho dito'y balay. Uwan, lolo. Tong palak amin ay bagbagayo. Hello, Papang. Kumusta kan anak? Kumusta mo't na lolo kan Lolam? Nasaya at kami mo't, Papang. Oh, apay nga kaslag laladot ka. Napuyatan ka kadi anak. Saan, Papang? Nasapak namin ang nagriing. Tatinulungak ni Lola di kusina. Kasta ka di. Ay, nasaya at anak ko, tapno masursurum tagtagi balay. Istrikto damot launay, Papang. Nangruna ni Lolo. Kanayon ang makaungat na makitkita na kanakailad kung ag-cellphone. Di mo nga minararamidan di sanda kayat anak. Ang di kagdanag, tainton agangay. Mayroam kan tumot lahangayin. Papang, Nasingpet da lolo kan Lolam, Jen. Talaga nga stricto dalaan. Ngam para matlay ti pagimbagam ti amin. Iso nga aganos ka, anak. Anak. di kagdanag, Papang. Surutag timbilin nyo. Basta kanayon kayo nga umawag kung ag-video call, Wan anak. Sige nga Rudain, umawag ak tumanan. Agsingsingpet ka, I love you, anak. I love you too, Papang. Jen, apo, umay ka agad mo saran. Umaya kong Lola. Ay, lakay, umay kabutan nabaawon to'y kapem. Umaya ko. Nala, magan ka na po. Lola, awan ka din di sa bali asidaon tayo? Hapay apok. Anyapay ayati kayat mo asidaan. Naimas day ta itlog nga dakamatis na. Kanday ta tinapa. Huwag ngagpaisaw apawg. Anya ka diti kayat mo. Awan ka diti hotdog kan noodles, lolo? Bakal. Saan anasayaat? Do ka na yun akas tati kang kanam apok. Makadadaol iti salon at dayta. Iso asursurum akan na noan niya ti mayda saramakan, apawg. Ta para mutlay ti salon at mo ti amin na lutuan ni Lolam. Agam di ka matanagan, Jane. Sagpaminsan, ilutuan da kay ti kayat mawan. Wan, lolo, kat agyamanak. Lolo, apay nga ta nabayagan asan ngay mauawag ni Papang? Huwag nga agpaiso apawg. Mga numakumikumbata, iti trabaho na. Kasta nga ta, lolo? Tanyapay nga iti sabali arason na apawg. Malaksid iti dayta.
Amumat ngay kagkagumaan ni papang mo ti ang trabaho tapno may paay na ti amin nakasapulam nang runa iti panagadalmaw. Mailiwak ngaminan kan kuana, lolo. Kanayon ngamin nga umawag idi. Kan kunana nga agbakasyon to. Ngam aging ga ita, di pa'y nagaw-awid. Urayam, apaok. Sigurado nga umawag tumutlaan ni papang maw. Wan, lolo. Katsapay ko ma, tawan ti dakes a napasamak kan kuana. Nagnaedak nga rod, iti ayan da lolo ken lolak man ng Emmy, bayat nga da iti balasiw taaw ni papang nga agtrab-trabaho. Iti damo, kasladyak maanusan ti agnaed iti balayda, gapo iti kinaistrikto da. Ngam binilin nak ni papang, amasapol ka nung agtungpalak kadagiti bilin da, tapara metla iti pagsaya atak dayta. Pudno ti kuna ni papang, gaputay ti panaglabas ti aldaw, napaneknekak, apudno amin nga imbagana. Mariknak tinalaos apan nang ipatag kanyak da lolo ken lola, ket jakon kayat ti maisinapay kadakwada. Ti pagsiddaawak laeng manang Emmy, apay aman manumutten nga umawag, wenno ag video call ni papang. Apay nga taan nabayagan asan nga imawag ni papang. Anya nga tan tinapasamak ken kuana. Kunana pa idi nga agbakasyon ditoy. Ngam aging ga ita, saan pa'y anagaw-awid. Naimbaglaangan, tadadalolo ken lola amangan andi ngay kanyak. Isa ang mailiw-liwag ko tinalaos nga iliw ko kani papang. Ha? Umaw-awag ni papang. Hello, papang? Hello, Jen, anak. Kumusta kan? Pasensya ka na nabayag ajak nakaawag, ha? Anya nga min tinapasamak, papang. Apay nga ita kayo laang na umawag. At ang amin nakakumikumak, anak. Ket iso day tatiket kung ibagakan ka. Anya ka di day ta, papang? Jen, anak ko. Saan ka kumagumurguray ti bagak? Kinapot no na, tsaka mo no, kasano nga ibagakan ka daytoy? Papang? Kastoy nga minnay. Nagpas nga yung ti asawa at dan kabsat mo, anak. Anya ti kunang, papang? Asawa? Adan asawa yu di abroad? Kat nagpas ngay pa yun? Jen, kinapot no na, nasuro ka na makatawan na nagkalay sa kami kat impas ngay ng tikapsak mo. Isumat lagayam aman manon nga umawag ka, papang. Gayam, adan sa bali apakakumikumam dita. Mga asawa ka, di mo man lang pakpakaam mo kanyak. Sino ka tanyo gayaman day di mamang? Ano di klase yung ama, papang? Anak, maawatan na kumapit. Saan na nalakad ay ito nga ibagbagak itakan ka? Ngam ay ayatak naglenda, kat ay ayatan nakmat. Iso sino ka tanyo ni mamang? Papang, ipatpatag kamot. Ngam kaslaawan ka is-iskan na daytan kada kayo. Wano, talaga nga awan patagkon kada kayo. Gaputadan sa balya, pamilyayo dita. Ngam apayanas ka na damagak pa laang dayta. Katamok matan ti sungbat na. Gaputadan sa bali nga asawa yo.
Kat impas ngay na pa yun ti anak yo. Nay, apakas na tilangam apaw. Kasla kalkalpas mo matanagsangan. Ay, wan nga agpaiso apok. Apay, anya tinapasamak. Adda ka di sa gubanit mo. Awan lola, imawag ngamin itay ni Papang. Nay, pagmantay mawag mo tlangan. Napayagan na itinauli ay awag na. Kat anya ti kunana apok. Apay anabayag asan nga imawag. Adda ka di daka sa napasamak kan kuana. Ayun, nagpaisa. Awan lola, adda impudno na kanyak. Anya ngay data apaw. Nang asawa gaya man ijay ni Papang. Kat nagpas ngay pa yun ti asawa na. Anya? Ha? Agpaiso ka di na itang ibagbagam, apok. Tamo, sa'yo ka taday siya nga agtrabaho. Nagsakit tinakam ko, lolo. Lola. Kunak no makumikom iti trabaho na. Iso asan ngay mawawag. Tagayam, adan sa bali a pamilya na ijay. Ayun na yan. Apaw, saan ka naglaningit? Di kang nanag. Orayin tayo nga umawag manan ni Papang Bao. Tasakto man ti makisarita kan kuana. Wad nga agpaiso apok. Bayam, takasarita minto ni Papang mo. Maipapan iti da itaabanag. Hello, anak. Hello, Tatang. Kumusta kayon? Kumusta ni Jen? Puno ka di timbang ka na kami, ti apo ko may. Ganda ka nun asawam di ta abroad. Pasensya kayo no jak imbaga adagos ka na kayo, Tatang. Wen, pudno, kat impas ngayon ang anak me. Apay nga may naldi mo impulno adagos iti anak mo. Anya nga ita, kagura na kan ni Jen. Jak ngamin kaya tamaklaat ni Jen, Tatang. Ngam di kagdanag, tanasing pati may katwang asawak. Kinapudno na, kaya't nakaalaan mi ni Jen ditoy, tapno agdaden na kami kanukas may sa pamilya. Anya? Naimbag numan nugot di anak mo, iti kayat mo mapasamak. Tatang, ang lukuyan yung kumadanak ko. Kaya't ko ditoy nga agadan ni Jen. Nasaysayat mo't lang dagbali na masakbayan na, no ditoyan nga agadal. Sige, padasan makasarita. Ngamsiyak may panamnama, anak ko. Ngamed, talaga na sakit tinakam ti apo ko may. Gapo, itinaamuan na. Lola, apa yan nagadutin sa gana yung amakan? Ada ka di okasyon? Ay, awan na pok. Kaya't malaan ka ni Lola nga isagana dagiti paboritong amakan, apo. Talaga puro paborito amin nga inluto yung Lola. Huwan apok. Iso amangan ka iti ado, tapno saan amasayang dagitoy nga insaganak. Talaga nga agbusugak ita, Lola. Apaw, madamag kumanlaan. Nakasaritam ka din ni Papang Bao. Saan pa'y lolo? Manipod idi na udi nagsarita kami. Diyak ngamin sungsung bata no umawag kano ag video call. Nay, apay nga di mo sungsung batan dyan. Nasakit pa'y tinakam ko iti naamwak. Nagasawa gaya man iti sa bali ni Papang. Adagaya man sa bali a pamilyana. Kat sigurado, sana ko napagan-ano ni Papang, nang runa kat addamat gaya man anak da iti asawa na.
Jen apaw, nakasaritak ni papang mau. Pudno amin nga imbaga na ka. Kahit amom ka day, noon niya timbaga na kanya kapaw. Lolo, Kaya't nakakanungala ay nitipagilyan nga ayan da. Kaya't naka na makadanda. Kaya't ni papang mau nga ijay mo nga ituloy ti panagadal mo. ha? Saan ka day? Bakit? Ay, pudno ti imbaga ni Lolo Apok. Apok, di mo kunaan asaan da ka na kayat ditoy. Kayat milaang asumaya at ti masakbayam. Dakkel nga oportunidad para ken ka ti singasing ni papang mo Apok. Nasaysaya at ti masakbayam. No ijay ka nga agtuloy iti panagadal mo. Isa panunutom ko man na imbag. Apaw. Diyak kayat Lola? Saan kayo akayat apanawan ka ni Lolo? Kasano kayo laangan no awanak ton? Bakit kanlakay kayon? Masapul nga dakad kadwayo dito eh. Ay na, di na kami panunutan, apaw. Kabailan mi pa'y kandilawlam, tanapigsa kami pa'y mat. Dinanon na kami, adudwa kami kanilulam dito, saan ka day? Saan? Ha? Diyak kabailan ti mayadayo kada kayo, Lolo? Lola? Anya? Diyak kabailan? Patpatgan kayo, Nay, Lolo. Lola. Apaw. Diyak imanugot iti singasing ni Papang nga alaan nak iti ayanda iti asawa naman ng Emmy. Takagurak ni Papang, gapo iti panangisukat na ken ni Mamang. Ngem ti kang runaan a makagapo, ket diyak kabailan ti mayadayo kada lolo ken lola. Iti nabayag a panawen a panagdedan nami, impateg kun ida iti nakarkarupay ngem iti biag ko. Saan asimardeng anang alalukoy kanyak da lolo kan lola manang Emmy, kastamot ni Papang. Iti panaglabas ti aldaw, nakitak ti sinseridad ni Papang ko iti kayat na mapasamak, agingga anapaanugot dakmatlaeng. Nakapanak nga rod iti ayanda Papang, kat ijay kon nga intuloy ti panagadal ko. Ididamo, kastaunay tiliday ko manang. Kanayon nga agsangitak iti rabii, nang runa no sumruti iliw ko kada lola ken lolo. Inaramid ko nga rod ida nga inspirasyon, tapno saya atek ti panagadal ko. Makaturpos ken makaawid dita Pilipinas. Apaman ang nakaturpusak manang, nagbakasyonak adagos iti pagilyan tayo. Kat agyamanak iti Diyos, tanakaradkad paylaeng da lolo ken lola adinanon ko. Nagtalinaedak nga rod di tapagilyan tayo iti sumagmamano abulan, sakbay ang nagsubliak ditoy Australia. Adamot ten trabahok manang, kat arapaap ko, amay sa nga aldaw, makadenak moten ditoy da lolo ken lola. Daytoy ti pakasaritaak manang, toy pagayam mo, Jen. Pagayam ko a Jen, pudno ang makaipaay iti inspirasyon toy pakasaritaam. Dayawan ka iti nalaos a panangipatag mo kada lolo ken lolam. Ken iti panang pakawan mo ken ni Papang mo, iti panangasawa na iti sabali. Sapay kuma tadumteng to ti aldaw, a makaden namanen da lolo ken lolam. Alakastan pagayam ko, katagyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo, iti programa tayo.
dagiti tugod, iti dana, tibya. Bintun mapunas dito'y lagi. Dagiti naglabas asam kan panubong liday ken ragsa isudat ng Maris kadagiti tugon iti danal tibiyay.